Veliki sam fan trilogije Povratak u budućnost, to mi je jedan od omiljenih filmova iz detinjstva i sam DeLorean kao glavna komponenta tih filmova me podsjeća i na to detinjstvo i na taj kultni klasik iz 85. Sam film Povratak u budućnost je za mene imao popriličan utisak, pogotovo na moje detinjstvo i odrastanje, ali iz nekog drugog ugla. Ja nisam sebe zamišljao kao Martija koji je vozio ta kola kroz vreme, nego sam bio oduševljen Docom koji je napravio DeLoreana i koji je, zato što ja volim da pravim stvari, i onda taj trenutak kad je on predstavio taj automobil i prikazao ga i sve, meni je bilo oduševljenje da je neko uspeo tako nešto da napravi i to mi je onako bio neki ultimativni cilj. Hoću da napravim nešto približno bar tome. Pa za mene DeLorean predstavlja deo filmske industrije, a ono što je još bitnije predstavlja i auto koji sam teo kao mali i znam da sam uvijek tatu pitao što naš auto ne može da pušta vatru iza sebe, a predstavlja neki mali porodični moment, pošto je tata bio fan filma i onda i mene i brata posadio da moramo i mi da ga pogledamo, tako da eto. Kad sam čula da DeLorean dolazi u Srbiju, bila sam jako uzbuđena jer kogod je gledao film imao je želju da provoza se automobilom čija se vrata vertikalno otvaraju, ali nažalost nisam mogla da prisustvujem toj vožnji na dan kada se to organizovalo, ali su mi divne devojke iz marketing tima omogućile da ga isprobam u mestu kada je stajao u centru Zrenjanina na Dani motiva, tako da taj moment smo iskoristili da napravimo neke dobre fotke sa mojim Lego primjerkom DeLoreana. Pa znao sam da će biti poprilična razlika u odnosu na pravu stvar iz filma, ali tu sam iskoristio maštu i gotovo što me zanimalo od čega se sastoji taj automobil. Ja sam zamišljao i kondenzator fluksa koji se nalazi unutra i način na koji ubrzava, pa ono elektrostatičko elektrisanje i sve to. Tako da više sam iskoristio maštu nego što sam koristio pravi taj trenutak. Pošto automobil je malo i tromiji i sve, ali uz pomoć mašte sve se drugačije kreće. Načelo mi je vjerovatno jednu priliku jednom u životu i uživao sam baš onako. I ceo događaj je realno sam bio organizovan fenomenalno, a i sam follow-up video je bio super što se moglo vidjeti po moje faci. Baš sam pogledala sva 3 dela nedelju dana pre nego što se to organizovalo, ali svako sam se pojavila jer uz picu i kolege je mnogo zanimljivije, a i taj film može uvijek da se gleda. Pa po meni Levi 9 je mjesto gdje se gradi budućnost i oduševljeni mi je što u Leviju možemo da napravimo i aplikacije i softver koji će omogućiti ljudima da lakše rade i da otkriju tu budućnost i donosimo tu budućnost ljudima u domove. I mislim da je Levi poprilično zanimljiv zbog toga što razne teme koje mene zanimaju, na primjer kao 3D štampanje, kao razni prototipi novih raketa, programiranje, uvijek u Leviju ima neko s kim može da se razgovara. Mislim da tehnologija i sama budućnost je nešto što je deo svakog Ninera. Pa ja vidim u tome što, ako mogu tako da kažem, što jedni i drugi putuju, odnosno oba brenda putuju kroz vreme velikom brzinom, a verujem da će Levi 9 postati svetski brend tog nivoa. Mislim da bi rečenica Doc Browna koja glasi ako već pravim vremeplov, zašto da to ne bude sa stilom, da može se primeni na Levi 9 pored našeg onog uobičajenog We empower you right to the future, jer okrenuti smo ka budućnosti i volimo da inoviramo, a i ne propuštamo priliku da to radimo sa stilom.